A mene boli te bol, znači opet, ja sam juče rekla šta sam imala sinoć, čuli ste svi, stojite za toga, kazite mi svaki dan ako treba, šta da ustane, da ne mogu da operem zube, da razumem, da ne mogu da se uzmem. A to da mi imamo vode ili ne, Teodora, to je opet. Šta je to opet? Mi smo krivite se, da se to krivi, opet smo ljudska krivića, šta je to krivite? Zapamte, najemat ćeš te...